Yaudah, Mama bikin minum dulu ya. Iya, jangan lupa, Ma. Iya. Mau kemana lu? Mau kemana lu? Saya kan mau ngelamar kerjaan. Nggak usah dulu, lu di dalam kamar aja. Ngobrol kayak lu sama Tumbila. Tumbila apaan Tumbila? Tanya sama nenek moyang lu. Nenek moyang saya nggak ada, lebar nyari ikan kan seorang pelaut. Nyaut aja lu. Ya emang apa? Ini orang nih. Pintunya mana? Sini, sini. Bapak? Apa? Udah, lu diem aja dia. Lu pasti mau ngomong kan? Kalau si Oping nggak dapat kerjaan, lu juga nggak kerja, begitu? Bukan gitu maksud Dija, Pak. Cari kerjaan tuh nggak gampang. Ini nggak mungkin kalau Bang Opi bisa dapat kerja cuma sehari. Tuh, dengerin pembicaraan bini saya. Cerna, biar bener. Cerna. Sekarang saya kasih tantangan buat ayah mertua. Nggak pakai 1 kali 24 jam seminggu. Kalau bisa dapat kerjaan jago. Pabrik mana yang mau nerima orang jompo? Kok malah lu yang nyuruh-nyuruh gue, hah? Pokoknya lu harus dapat kerjaan dalam waktu 1 kali 24 jam. Kalau lebih? Harap lapor. Oh, eh. Tadi Santi ke warung, warungnya tutup. Jadi sekalian aja Santi mau anterin ke rumah Pok Muna. Pok, repot-repot bener sih pakai dianterin. Nggak apa-apa, sekalian mau ambil cucian kotor di rumah Pak Danang. Oh, Santi, tadi gue lihat ya, si Parah ada di rumahnya si Jali. Emang iya, Pok? Iya beneran, gatel bener deh tuh perempuan. Pagi-pagi udah nyamperin lelaki. Gue aja gedek banget liatnya. Mendingan lu kagak usah lihat dah, ntar sakit hati. Nggak apa-apa, Pok. Santi biasa aja. Jangan kagak ape-ape. Lu jangan mau kalah sama si Parah. Nih, kalau gue sih lebih demen lu jadi sama si Jali. Biar lu kagak oi-oi jrot deketin Bang Upi kayak waktu entu. Ya ampun, Empok, cerita lama masih dibahas aja. Lagian Santi kan memang gak ada apa-apa sama Bang Opi, Pok. Ye, kali aja Santi ada setan liwat. Makanya lu harus terus deketin Jali. Gue dukung. Kalau perlu gue bantuin apa aja deh. Nih, dengerin ya. Cakep-cakepan lu. Baik-baikan lu. Kalau si Parah mah menang kaya doang. Kalau si Jali sampai jadian sama si Parah, emaknya bisa makin belagu. Buh, sekarang aja belagu bener, apalagi ntar dapat menantu kaya, bisa oi-oi jrot belagunya. Makanya ntar bisa, Santi, Santi, mau, Santi. Ini Pak, Mama udah bikinin surat lamaran kerja Papa. Untung ada Mama. Aduh, kalau nggak ada Mama, Papa pusing. Subhanallah, tulisan tangannya mana cakep, rapi lagi. Pak, ini diketik bukan tulisan Mama. Oh, diketik? Iya. Terus lamarannya kita taruh di mana dia? Ya, terserah Papa. Papa mau ngelamar kerja di mana? Nah. Mau ngelamar di mana? Papa tanya aja sama ayah mertua ya, mau ngelamar di mana ya? Kan ayah mertua yang suruh Papa ngelamar kerja. Tuh. Iya nggak? Nah, itu bener. Ah, iya, terserah Papa. Iya. Ayah mertua bagaimana sih masuk kamar, assalamualaikum, atau ketok pintu gimana sih? Nyeruntul aja kayak kereta gerong. Terserah gue. Ini rumah-rumah gue. Mau gue ketok dulu kek. Mau gue bongkar kek ini pintu. Mau gue bobok ke ini tembok. Gak ada urusan sama lu. Ah, susah kalau ngobrol sama mandor bangunan bawaannya emosi aja. Lu yang bikin gue emosi. Sebelum lu datang ke sini, darah gue tuh rendah. Begitu lu masuk rumah gue, langsung darah gue naik. Rapotnya bagus dong. Nah, ya. Udah. Udah, Bapak sama Bang Opi ribut mulu. Kenapa, Pak? Ada perlu apa? Bikinin minum buat tamu Bapak. Buat Papa jangan manis-manis. Bukan buat lu, buat tamu gue. Sekalian. Sekalian-sekalian. Lu tadi kasih minum air ketuban. Yaudah, Mama bikin minum dulu ya. Jangan lupa, Ma. Iya. Mau kemana lu? Mau kemana lu? Saya kan mau ngelamar kerjaan. Nggak usah dulu, lu di dalam kamar aja. Ngobrol kayak lu sama Tumbila. Tumbila apaan Tumbila? Tanya sama nenek moyang lu. Nenek moyang saya nggak ada, pada nyari ikan kan seorang pelaut. Nyaut aja lu. Ya emang apa? Ini orang nih. Pintunya mana? Sini, sini. Gara-gara lu nih. Nyasar gue di kamar sendiri. Lu masih aja, no? Masih aja, no? Gue hancam lu. Aduh, lu. Salah lu yang di dalam, kenapa gue yang dikunciin? Jangan berisik ya. Kuncinya lupa. Papa mertua! Mertua! Kalau bukan orang tua, gue kelet lu. Ini tempat favorit kamu ya? Kok Bang Jali bisa ngomong gitu? Kayaknya kamu udah hafal banget sama tempat ini. Bisa aja Bang Jali. Oh iya, katanya kamu mau nanyain sesuatu. Ada yang mau kamu omongin. Apa sih? Ntar dulu kek ngomongin itu. Ngomongin yang lain dulu gitu. Aku penasaran. Kamu bikin aku deg-degan aja sih. Kayak ABG aja deg-degan. Aku boleh nanya nggak? Apa? Gimana Radit? Dia masih ngejar-ngejar kamu? Ya justru itu. Kenapa Farah ajak Bang Jali ke sini ya mau ngomongin masalah itu. Kamu mau balikan lagi ya? Terus kamu mau minta pendapat aku tentang kamu balikan lagi sama Radit? Enggak kok, Farah nggak mau balikan sama Radit. Terus? Farah mau minta tolong Bang Jali. Supaya Bang Jali mau jadi pacar bohongannya Farah sampai Radit gak ganggu Farah aja. Pacar bohongan? Maksudnya aku pura-pura jadi pacar kamu? Mau kan? Kenapa nggak beneran aja sih? Gimana? Mau kan? Ya Farah kasih waktu deh buat Bang Jali mikir, tapi jangan lama-lama ya. Mari diminum. Iya, makasih. Wah, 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 wah. Dijah makin dewasa, makin cantik ya. Makasih, Om. Kalau dilihat dari Dijah yang cantik ini, pasti punya suami ganteng, muda, dan pasti kaya. Kayak lah pusiem. Minimal punya 4. Maaf, Om. Suami Dijah cuma 1. Ya, maksudnya Om, minimal punya 4 perusahaan. Suaminya Dijah nih punya perusahaan cuma 1. Cuman rambutnya jarang. Oh, maksud gue punya cabang di mana-mana. Ngomong-ngomong, suami Dijah kok nggak keluar-keluar ya? Malu ya ketemu kita, hah? Lagi nelor. Oh, itu lagi ngurusin perusahaan telurnya. Iya, barusan lagi pergi kerja, Om. Oh, suami kamu sudah berangkat kerja. Ya udah, biar Om tunggu saja sampai suami kamu pulang ya. Kamu hari ini nggak ada acara kan? Nggak ada, Pi. Aman. Ah, iya. Jah. Iya. Dalam sebentar. Oh, iya. Maaf, ditinggal dulu sebentar ya. Silakan diminum. Iya. Makasih. Kemana si Opi tuh? Pi? Aduh, Dijah kan nggak nggak tahu, Pak. Kan tadi dia tuh keluar duluan bikin minuman. Tadi itu bapak udah kunci dia dari luar. Bapak kunci? Iya, Ya ampun, Pak. Bapak kok tega banget sih? jangan-jangan dia kabur. Kabur, kabur. Loh, ada suaranya? Saya kekejar. Kekejar. Pi? Ngapain sih ngumpet-ngumpet-umpetan? Saya kegencet alis saya bilang. Aduh, Papa nggak apa-apa. Nih, tuh, ketutup sama peci lu. Nggak apa-apa emang, nggak apa-apa.